Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Tengarso sedanten pengasuh pesantren Langitan ingkang kula hormati, wabil khusus teng Ki Haji Ubaid Fakih ugi istri garwa ingkang kula hormati Neng Farid sedanten Gus Alawi, Gus Muhammad sedanten wonten Gus Muham, Nyai Mutamimah Harir sedanten ingkang kula hormati para khotimat. Niki alhamdulillah keluarga Langitan saged mencabut uzlah kula. Kula niku pun niat uzlah niku nyepi, tapi niki karena Gus Alawi ngersakno nggih kula badhe cerita-cerita ilmiah. Kula mboten badhe mauidhah hasanah, badhe cerita ilmiah yang mungkin pun mulai dilupakan kanca-kanca Quran. Kula badhe matur bilih khatam niku sae. Setunggal hikmahipun mengeluarkan Quran minal ghorobah ila syuhra. Jadi kalau banyak yang hafal Quran yang mungkin bagi orang banyak itu enggak terkenal menjadi terkenal. Iki kathah tiyang semaan, kathah tiyang deres, kathah tiyang sing tersiksa kalau ada yang salah. Dados barokah apal niku ora dijaim. Nek riyen zaman rong apal ana maca salah tenang ae, bareng wis apal lu tersiksa. Sampai kata kejadian salat itu batal gara-gara makmume niku mboten trima imame salah. Jadi maca berhubung imame niku salah dielingno orang ngandel terus nek ora percaya delok Qur'ane akhirnya nggih batal wong ngomong. Terus cerita-cerita tentang tahfidz kula wau matur Gus Alawi niku cerita-cerita seputar Quran. Dados riyen kula cerita betapa sulitnya sahabat mengumpulkan Quran. Dulu itu pernah ada 2 ayat yang wawunya itu agak-agak kelihatan hilang. Gini ku tenggene ayat laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansori. Lah niku setelah itu tuh wawunya agak burem. Apa enggak ada wawu? Niki kula cerita kangelane sahabat ngempalaken Quran. Kemudian kalau dibaca pakai wawu berarti menjadi Allah itu memberi tobat, memaklumi, maksudnya memberi tobat itu maklumi terhadap Nabi wal muhajirin wal ansor. Terus dan mereka, ada kata dan karena wawu. Atau di ayat itu tidak usah wawu, jadi alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah itu sifat atau penjelas dari orang-orang ansor itu siapa? Orang-orang yang ngikuti Nabi di masa sulit. Begitu juga tenggene ayat wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina taba'uhum bi ihsan. Orang baik itu 1 orang muhajirin, nomor 2 orang ansor. Lalu selesai, kalau wawunya hilang berarti dan yang mengikuti mereka. Apa orang ansor itu mereka yang mengikuti muhajirin. Kalau baleni malih ya. Wasabiqunal awwalun minal muhajirin 1 kelompok nggih, wal ansor kelompok kedua.
Sekarang kan sudah jadi dibakukan walladzina tabauhum bi ihsan, berarti kelompok ketiga. Lah riyen era Sayyidina Umar wawune ora diburem. Akhirnya konsensus semua sahabat ditimbali dan mereka enggak berani menjawab karena ada yang mungkin tidak nekuni itu. Sing nekuni jenenge Ubay bin Ka'ab. Terus beliau ngendikan itu ada wawunya. Berarti ada 3 kelompok, orang Muhajirin, orang Ansor, walladzina tabauhum bi ihsan. Ketika Ubay ditanya, buktinya apa kalau itu ada wawu? Terus beliau menjawab, di surat Jum'ah itu ada 3 kelompok, yaitu kelompok yang menangi Nabi, berarti Muhajirin dan Ansor. Terus ada kelompok ketiga disebut wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, dan beberapa kelompok yang tidak menangi Kanjeng Nabi. Itu jelas pakai wawu, berarti walladzina tabauhum bi ihsan. Kemudian kita sebut tabi'in wa tabi'i tabi'in wa tabi'i tabi'ini ila yaumil kiamah. Terus yang kita hafal sekarang itu dari jerih payah Jam'u Abi Bakrin. Terus Quran riyen itu berserakan di dalamnya Sayyidah Hafsah. Kemudian oleh Abu Bakar dikumpulkan. Baru pembakuannya era Utsman radhiyallahu anhu, sehingga disebut dengan istilah Rasm Nopo Utsman. Ini penting kalau terangkan teng konco-konco khotimat. Kenapa harus dikatakan Rasm Utsmani? Riyen Sayyidina Utsman itu menangi futuhat, ya, menangi futuhat teng Azerbaijan. Azerbaijan itu wilayah yang dekat-dekat Soviet. Niku orang itu baca sesuai lahjah. Lahjah niku gaya bahasa. Jadi sing muni sin niku kon muni sot ya ora iso, sing muni sot kon muni sin ra iso. Sementara bahasa Arab niku baku. Baku itu sing maknane jembarno niku basato bisin. Basato yabsutu bisin. Tapi kenangane tiang-tiang niku koyok sot. Lasta alaihim bimusaitir, sing maknane nguasai iku bisin, bimusaitir. Tapi qiraa'e Asim min riwayat Hafiz niku bimusaitir bisot. Nah niku akhirnya jadi perdebatan. Terus perdebatan yang mengharuskan harus dibakukan. Niki kula kepengin kersane kanca-kanca hafidhah belajar malih teng Gus Alawi napa teng Gus Hadi kersane ngertos sisi lughatul Quran. Mergi kathah ulama kados Imam Sibawayh, kados ulama-ulama ahli lughat, kados Ibnu Malik. Ibnu Malik nak maos Quran niku mboten maos maknane. Maos misale ya ayyuhalladzina amanu mayyartadda minkum an dini. Man itu huruf jazim karena yang dijazimkan itu fi'il mudha'af, boleh yartadda pakai idgham. Tapi terusannya sebagian ayat wa mayyartaddid minkum an dini. Berarti fakul idgham. Jadi kalau kekaguman model ahli nahwu itu betapa Quran itu mengadopsi semua lughat yang jalan di Arab. Karena secara kaidah nahwu jazmin wa syibhil jazmi takhirun kufi. Jadi orang boleh bilang lam yamudda, boleh bilang lam yamdud. Boleh bilang mudda, boleh bilang umdud. Berarti boleh mayar tadda, boleh bilang mayar tadid. Karena itu keahlian yang menjadikan mereka kagum. Hadal Quran maliyun bil arabiyah. Ini Quran luar biasa bahasa Arabnya. Semua potensi lughat dipakai. Jadi pengagum Quran itu macam-macam. Wonten tiyang malih sing mun kang mboten usah kang malah bingung nek bet mriki mawon salam niki. Niki ra bid'ah niki wong ngaji disukani. Mun kersane teng mriki. Nggih kula crita nak khatam iki sementing didres niku pun lazim. Kula badhe crita ilmiah mawon. Karena niku wilayah sing kula tekuni. Wonten ulama Imam Amudi niku sing dikagumi Syekh Mahfud At-Tunusi babae garwane Gus Alawi. Imam Amudi niku maos amkhuliku min ghairi syai'in. Mosok bumi sing wujud, langit sing wujud kemudian diciptakan oleh ketiadaan. Mesti hadhil maujudat mesti khalaqaha maujudun, jenenge barang ana sing gawe mesti ana. Mosok barang ana kemudian penciptanya sesuatu yang tidak ada. Niku disimpulna saking ayat amkhuliku min ghairi syai'in. Karena Imam Amudi gadah sanad riyen Jubair bin Mut'im niku sahabat sing riyen pinter-pintere wong Arab.
Niku masuk Islam mergi pas negosiasi perang Badar, Asra Badrin, yang Mbak datang sebagai negosiator untuk membebaskan Asra Badrin, tawangan Badar. Delalah Kanjeng Nabi pas maos surat At-Tur, Wat-Tur wa kitabim mastur fi raqim mansur, sak teruse sampai wonten ayat am khuliqu min ghairi syai'in. Niku jawabe Jubair bin Mut'im, apa yang dibaca Muhammad itu tidak menyisakan akalku sama sekali. Akalku harus tunduk. Karena kalau hadhil maujudat, ini alam ini maujud, masa diciptakan ketiadaan? Bagaimana al-adam yakhluqu maujudan, suatu yang enggak ada kemudian menciptakan yang ada. Niku dadosaken Imam Amudi wa min karomatihi, ini sing diceritakno Syekh Mahfud At-Turmusi. Kalau wingi dipesini Gus Maham kan maca At-Tarmasi, pokoke niku nak teng sarang bae Gus Alwi niku ngendikan ajamin fasna bihi masita. Mulane ana Turmudi, Tirmidzi, Tarmidzi, Ustukhri, Istokhri sembola sak ketu. Ya sing sakake Mbah Fadl As-Senori dadi nopo? As-Sinoiri wong di bahasa Jawa dielalu ya pusing tenan. Imam Amudi niku keramate niki sing diceritakno Syekh Mahfud At-Turmusi. Niku kan mulang malaikat, kan mulang tauhid, mulang matematika. Niku lho bolak-balik critane. Ditang malaikat niku didhawuhi ngeten mbek pangeran, kon ngaji tauhid ambek Imam Amudi. Lah Imam Amudi niku sinten Gusti? Guru matematika. Imam Amudi niku guru matematika. Terus dikanerangaken bagaimana Anda yang manusia teng bumi wak ruwet. Dandutan ya ono semacam-macam ono. Kok iso roh pangeran tenanan niku piye? Terus Imam Amudi nulis angka 1 2 3. Badhe niku nulis angka 1 juta, 1 miliar. Pokoke nulis ngawur mawon sampeyan nulis. Terus beliau ngendikan angka itu 2 atau 3 atau 1 miliar itu binisbat ilal wahid, itu nisbatul far'i ilal asli. Cek angka itu cek loro, cek telu, cek sak miliar dibandingkan angka 1 itu nisbatul far'i ilal asli. Kabeh mau cabang dari angka 1. Makanya fahadil maujudat asluha wahid. Ngene ku Allah Ta'ala. Jadi aku roh pangeran ora usah koyo kowe malaikat ngenteni nggawa aras dadi panitia kiamat lagi roh pangeran itu dadi akhirnya itu diakuni betapa barokah matematika. Angka seberapa banyaknya niku bin nisbat ilal wahid kabeh niku cabang. Nisbatul far'i ilal nawa asli. Niku dalile saking am khuliqu min ghairi syai'in. Masa donya sing koyo maujudat ngeten iki dimulai tanpa sesuatu sing wujud. Dan terus tiang nekuni Quran itu macam-macam. Wonten sing nekuni kados santri-santri sing ra payu rabi. Iki donga mahabbah. Ono santri sing ra duwe dhuwit, waqiah donga nekakno dhuwit. Lah niku sing mulai kacau nih. Quran dados jimat. Akhirnya golek Istanbul terus dibodoni bakul-bakul Istanbul niku. Kabeh muni asli. Tapi regane mung 20.000. Kula nate teng pasar niku takok, "Mas Istanbul regane piro?" 20.000 Gus. Nak sak piro? 1 juta. Niku didol teng putih-putih nak sing ngedol keramat itu ya terus koyok larang. Ini sakake-sakine Quran. Terus tiang nekuni Quran sing disebut ahlul Quran, ahluwah wa khosotuh niku termasuk nekuni makna. Kalau wingi matur teng pondokipun ning Izah kula matur nekuni makna itu juga amrun muhimun, sesuatu yang prinsip. Mungkin iki mbak-mbak harus mengkaji ini juga. Sakta, kalau bolak-balik cerita. Sakta itu keharusan siyakul kalam. Mergi ada 2 lafaz yang kalau tidak disakta itu melahirkan salah faham. Ya misalipun yang terkenal gitu. Walam yaj'al lahu iwaja. Allah tidak menjadikan Quran itu iwajan ing bengkong. Nak sampean waca langsung qayyiman lan ora digawe ing jejeg. Berarti Quran itu tidak bengkong, juga tidak napa? Lurus, tidak jejeg. Itu kan fasadal makna menjadi rusak. Tapi kalau disakta, Allah tidak menjadikan Quran itu bengkok, mandek. Ora bengkok itu apa? Qayyimah, maknane jejeg. Kados kula bolak-balik nyontokno, "Cung, aku aja celukno Zaid, mandek Umar." Berarti yang harus dipanggil napa? Umar. Tapi kalau tidak ada jeda, aja celukno Zaid, Umar, Bakar, berarti semuanya dilarang dipanggil. Sehingga filosofi sakta itu memang keharusan. Begitu juga kalau sering nyontokno, ketika orang kafir bangun dari kubur, mereka tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina." Sing nangekno aku iku sapa? Justru jawab kalian Allah, "Hadza ma wa'adar rahman." Iki wis wayahe
Allah buktekno janjine. Jadi sing awal kalimatul mustafhim atau kalamul mustafhim, sing kedua kalamul mujawib, sehingga ada tanya jawab. Nah karena tanya jawab gak boleh dibaca langsung, nanti fasadal makna itu menjadi rusak. Itu juga ada pakar-pakar yang menekuni spesialisasi saktah wakaf. Mulane ngendikane Ibnu Jazari ngendikan wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wuqufi. Setelah Anda tajwidnya benar, Anda harus nekuni wakaf. Ada beberapa wakaf Dawi Abdul Hadi Segaf tenggene surat Zumar utawi surat Mukmin. Begitu juga telah menjadi titah Allah kalau orang-orang kafir itu pasti ashabun nar. Coba kalau sampean baca wasol, itu sampean nanti bisa didemo sama malaikat. Kalau sampean baca wasol itu ashabun nar itu siapa? Alladzina yahmilunal arsy. Itu betapa tersinggungnya malaikat hamalatul arsy karena menjadi badal cara nahwu dari ashabun nar. Jadi kalau suwun mbak-mbak nggih sing hati-hati wakaf, masa semaan kesusu ya mboten usah diabrak mawon wakaf nis. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar waqaf. Terus alladzina yahmilunal arsy niku mubtada berdiri sendiri, mengke khabare niku yusabbihuna bihamdi rabbihim. Itu wakaf-wakaf yang dicontohkan Habib Hadi Segaf tenggene kitab Qiraatu Nafi'. Kersane orang itu tahu sisi ekstrimnya. Jadi sampeyan nek belajar wakaf niku delok sisi ekstrimnya. Betapa ashabun nar niki mboten saged diterangno kalian alladzina yahmilunal arsy. Karena ashabun nar tentu tidak orang-orang sing yahmilunal arsy. Terus nomor 3 dari sisi makna. Kula sering maos kitab, kula nu gadah kitab Rasul Usmani kathah. Di antara sing kula gadahi niku kitab tentang kecerdasan Qur'ani. Niku beliau ngendikan hatta inna tilawatal makna afdalu min tilawatil lafzi. Sehingga pada akhirnya tilawatul makna itu juga kadang-kadang lebih utama ketimbang tilawatul lafzi. Misalnya ngeten nggih niki kula suwun terutama teng Kangkang. Ada banyak hafid yang karena ndak pernah belajar fikih itu tidak risau kalau ada nikah atau cerai yang tidak sesuai syar'i. Karena dia tidak pernah tilawatul makna. Dan ini PR betul bagi kita semua. Saya ulang lagi, ini PR betul. Misalnya nyuwun sewu, ada orang ngangkat anak putri. Karena mulai kecil, yang ngertinya itu bapaknya. Ketika nikah, dinikahkan bapak angkat. Di komunitas yang tidak ngerti fikih itu gak tersiksa. Padahal yang boleh jadi wali itu bapak nopo kandung. Dan Allah Ta'ala telah membatalkan at-tabanni, anak angkat secara nasab. Niku boten nangsal dados wali. Dan itu Allah ngendikan secara jelas ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Sehingga kula nu kepengin niki cerita mawon nggih cerita jangan sampai keterkenalan nafate Quran niku tidak diimbangi dengan keterkenalan makna. Kula gadah cerita zaman sahabat. Subi'ah al-Aslamiyah niku nglahiraken. Nggih dados bojone badhe kapundhut 16 hari saking bojone kapundhut niku piyambake watul hamli. Akhirnya beberapa sahabat itu debat. Yang satu diikutkan partai atau kelompok walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra. Karena ini ditinggal mati suaminya, idahnya pakai partai 4 bulan 10 hari. Yang sebagian sahabat ngikutkan kelompok wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Karena ini hamil, maka idahnya itu ya sudah melahirkan. Berarti lebih cepat karena 16 hari dari suaminya meninggal dia sudah melahirkan. Datang Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan agak ekstrim, agak kasar. Menetek 16 dino, mbok bojone rung dipendhem angger nglahirno ya idahe bar. Laukana zaujuha 'alas sarir langqadat iddatuha. Suaminya andaikan diranjang sekalipun belum dikebumikan, kalau dia melahirkan ya idahnya selesai. Nah dulu niki kula cerita.
Dulu sahabat itu menghafalkan maknane Quran itu sama dengan semangatnya ngapalkan lafaz. Jika aja sampai keterkenalan Quran secara lafaz boten diimbangi keterkenalan makna. Akhirnya nyuwun sewu akeh cah hafid, bayangno hafid dipek mantu wong sugih terus dirumat sing wedok. Niku Qur'ane mun ra dikuwalik. Mergo ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'di wa bima anfaqu min amwalihim. Dadi nek wani dadi wong lanang nafaqah min amwalihim. Lah niki Qur'ane dekne min amwalihinna. Wong lanang dinafaqahi donyane sing wedok. Niku mun pecundang niku mun masalah. Soal takdir gitu napa-napa lah wong bejo. Tapi itu sudah ndak bener minta. Lan kula nate maos teng kitab penak lanang tenan maca Quran yuyun fikun. Kita hafid, kita punya mental ingin memberi. Jangan kita hafid bayangno nek sapal Quran diumrohno wong gratis, digekno omah, digekno masjid. Berarti Quranem kualik, ora yun fikun tapi yun fakun. Jadi macane yun fikun, mentale yun fakun. Jadi macane yun fikun yang memberi infak, mentale ingin diinfaki. Nah, hal-hal seperti ini cara kula juga tidak kalah pentingnya supaya bersamaan dengan kita yang punya status ahlul Quran, ahlu wa khosotuh, bersamaan dengan itu juga kita mbuh pira kadare, kula suwun mbuh pira kadare niku punya mental-mental Quran. Mulane kula niku ngantos sak mangke nggih. Pokoke ngapal Quran nggih apal mawon, mulang tafsir nggih mulang mawon. Kula mboten nate kepikiran dapat terkonversi oleh dunia napa pangkat mboten nate kepikiran. Karena ketika Allah Ta'ala mensifati para rasul yang notabene itu adalah orang sing balagha anillah risalatah wa ahkamah, orang yang menyampaikan risalahnya Allah, ternyata Allah nyifati rasul kadang niku ya qaumit tabiul mursalin. Secara definisi rasul itu orang yang diutus Allah untuk menyampaikan hukum. Tapi di surat Yasin itu rasul disifati apa? Ittabi'u man la yas'alukum napa? Ajr. Ya rasul itu wong sing ora seneng dhuwit, sing ora seneng opah. Semua diulang-ulang, la as'alukum alaihi mala, la as'alukum alaihi ajro. Saya ini enggak minta upah, saya enggak minta harta. Ini penting kula aturaken karena kalau teman-teman khotimat ini sudah mulai suka uang, nanti pondok yang menjanjikan hafal Quran diumrohno. Ambek pondok sing hafal Quran, nek wis Quran malah diancam dirabekno cah dalem niki lari sing diumrohno. Hafal wis kangelan bareng hafal dientukno cah ireng kan malah beban. Kadang-kadang pondok salaf wis terlalu kan, kadang-kadang hafal wis kangelan nek sapal dirabekno cah dalem ireng pisan bagian dapur, sementara yang di sana nak apal dijanjeni napa umroh. Itu kan terus langit mbek bumi cara sistem pemasaran itu terus perbandingannya langit mbek bumi. Cara kula mboten usah ngoten Mas. Pokoke nek wani dadi ahlul Quran niku kedah ikhlas. Wong ikhlas niku gampil dilatih. Kula nate mau sebuah hadis meskipun niku dhaif ya tapi dijalankan ulama. Man utiyal Qur'ana faro'a anna ghairahu utiya afdhala mimma utiya faqad istasghara. Sebagian riwayat faqad haqqara ma adzumahu. Orang dikasih Quran dan Quran itu spesial. Kemudian dia mengira ada orang lain yang lebih baik ketimbang dia, dikasih sesuatu yang lebih mulia timbang dia, maka dia mencepelekan apa yang dikasihkan Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula niku pun pede sak pede-pede ini. Mboten krana sombong. Kula niku misalnya hafal Quran, kok nganggep ana wong liya di bojo ayu terus kula nganggep kalah derajat mboten ngarah. Tetep mulya kula. Riyen bapak kula ana wong terkenal wali, wonge hafal Quran jare bapak ijek wali aku. Kok saged, Pak? Lah kok hafal 6 ayat dadi wali aku hafal 30 juz. Mulane monggo nak mbak GR wali nggih monggo kula dukung. Tapi nak tak semak kudu bener. Jadi itu mboten urusan sombong, memang Nabi nyun sewu radi ngancam lah dengan ngendikan siapa yang dikasih Quran kemudian berpandangan bahwa orang lain punya sesuatu yang lebih mulia ketimbang dia, itu sama juga menyepelekan sesuatu yang begitu agung di mata Allah. Jadi hafal Quran itu kelima, paham Quran itu kelima. Sudah jangan nganggap yang lain itu lebih besar. Bukan karena sombong, tapi kita menganggap yang terbaik, yang terbesar adalah Quran. Kula gadah kitab sing disenengi Mbah Mun. Mbah Mun ngantos sepuh itu sik sinau Nurul Dolam kesalah. Ngantos kula nak teng kamar iki sinaune nggih Nurul Dolam, Sarah Aqidatul Awam. Wis senenge pol Mbah Mun kitab Nurul Dolam karangane Syekh Nawawi. Teng mriku wonten hadis mugi-mugi bener. Pokoke diyakini bener mawon dawuh ulama.
Mangqara al-Qur'ana fadzanna alla yaghfirallahu lah, niku dia termasuk minal mustahzi'in, bahwa minal mustahzi'in. Orang baca Quran kemudian dia tidak yakin kalau diampuni Allah. Dek ini dianggap ngenyek Quran. Artinya gini, sak gede-gedene dosa, sak gede-gedene salah, iku jek keramat Quran. Terus kamane cara sampean niku ana nyuwun sewu ana kotoran saking iwak sing banget amise. Niku mawon sampean yakin niku kan sami kalian ngrayune wali-wali riyen tenggene Allah taala. Wali-wali riyen nak ngerayu teng Allah taala ngeten. Huwa ghafirun huwa rahimun huwa afi. Misalnya ana mudnibun ana muftiun ana asi. Huwa ghafirun huwa rahimun huwa afi. Qabal tuhunna salasatan bisalasatin wasat taghliban ausofuhu ausofi. Gusti, saya ini mukhti, orang yang salah. Saya ini asin, orang yang sering maksiat. Saya ini adalah orang yang sering salah. Tapi engkau adalah afin, orang yang pengampun, zat yang pengampun. Engkau adalah Rahman Rahim. Terus kata wali ini, qabal tuhunna salasatan bisalasatin. Dia monggo Gusti, engkau yang Tuhan, yang Rahman Rahim, yang Al-Afur Karim, punya sifat, monggo didu kalian kula. Mesti jenengan sebagai pemenangnya, wasataghliban ausofu ausofi. Mosok pangeran wis muni Ghafurur Rahim trimo kalah dosane mbek kangkang mergo sering delok mbak-mbak. Kan ya ora lucu. Mosok sifat Ghafure Allah kalah mbek maksiate manusa. Meskipun niku ngendikane orang-orang yang lagi jadab niku mboten penting. Sing penting dawuhe Senawawi Banten niku mangqara al-Qur'ana fadzanna alla yaghfirallahu lah niku fahuwa minal mustahzi'in. Terus kula suwun supaya nopo nggih, kula niku kan sering trauma. Kula kan urip lami teng Jogja, ngantos sak mangke sering teng Jogja. Jutaan mungkin ribuan ya mesti. Alumni pondok nggih mboten langitan, mboten sarang, mboten pondok putih mawon. Rata-rata niku rak sopan. Wis hafal Quran, orang ngrasa pinter. Tahu ngaji takrib ora ngrasa pinter. Akhirnya rawani dakwah. Sementara iki ra hafal Quran, ya ora tahu mondok, ora tahu ngaji hadis, dakwah pedene ra karuan. Jadi tawadhu Anda ini sudah menjadikan kita kehilangan stok dai. Pidato rawani, majelis taklim rawani, sing ra iso ngaji wani. Alasane tawadhu. Terus dari fakta niku kula risau lah terhadap teori tawadhu. Di bab ini terus di bab ini. Mergi akhirnya kan kecolongan orang yang harusnya ahli Quran, khatam, diwisuda, ana lesensine, ora wani tampil. Sing kono lagi seneng-senenge Quran lagi 2 minggu, 3 minggu tampil dalil. Itu juga kita ikut salah. Mulai ini zaman bapak nak kula mboten pati wani mulang dawuh bapak. Iku tawadhu ora tanggung jawab. Jadi kalau ada orang beto Quran kemudian tidak berani tampil, bapak mboten istilahno tawadhu tapi mboten tanggung jawab. Terus kula suwun bapak sing mun khatam, wis ketokno nak. Anda ahli Quran, Anda sudah punya sesuatu yang terbaik. Jadi ora usah kesusu rabi wis punya sesuatu yang nopo terbaik. Engko di bojo elek tenang ae duwe sesuatu yang terbaik gini kurmane nopo hafal Quran. Terus kula suwun niki ingkang terakhir kula cerita ilmiah. Riyen Imam Hafiz ngaos Imam Asim niku 35 tahun. Jadi monggo nak mbak-mbak badhe ngaos tahqiq niku kinten-kinten 35 napa tahun. Terus per hari hanya 5 ayat. Sehingga Hafiz ini dianggap kredibel ketika meriwayatkan Imam Asim. Nggih pancen riyen niku Quran wau kula critakaken. Mboten enten titik, mboten enten harokat. Sehingga kalau misalnya mamang selain talaqi min afahil masyayikh, sekali mamang itu enggak ada solusi kecuali tahqiq. Tahqiq niku nggih cara sakniki mencari berbagai sumber. Mergi mau ndak mau. Kula bolak-balik cerita. Imam Hafiz niku ngajine Imam Asim niku diulang walam yakullahu kufuwan ahad, pakai wawu. Imam Syu'bah diulang Imam Asim walam yakullahu kuf'an ahad, pakai hamzah. Sesuai 2 murid ini pas teng pondok cocokan. Kang, kowe mau ngajimu piye? Walam yakullahu kufuwan ahad. Nak kowe ngajimu piye? Walam yakullahu kuf'an ahad.
Jika masyhur ketika kita menyebut qiraatu Asim harus ditambahi min riwayati Hafiz. Karena Imam Asim punya rawi namanya Syu'bah. Dan itu beliau punya cara qiraah yang beda dengan riwayatu Hafiz. Akhirnya muridnya loro niki komplain teng gurune. Kenapa kita menjadi beda padahal min syaikhin wahid yaitu Imam Asim. Masyhur itu terus Imam Asim jawab, "Aqra'tu ya Syu'bah alama aqra'ani Zirun bin Khubais an Abdullah bin Mas'ud wa aqra'tu ya Hafiz alama aqra'ani Abdurrahman As-Sulami an Aliin radhiyallahu anhu." Akhirnya diketahui sanate Asim berarti Syu'bah an Asim an Zirin bin Khubais an Abdullah bin Mas'ud. Nah, sanad kita berarti Hafiz an Asim an Abi Abdurrahman As-Sulami saking Utsman, saking Sidina Ali, saking beberapa sahabat. Nah, kenapa ini yang menjadi qiraah masyhurah? Karena Sayyidina Ali manggen teng Kufah. Niki perlu dicatat. Ibnu Katsir itu qari'un makkiyun. Harusnya Mekah itu lebih populer ketimbang Kufah. Karena wahyu itu turun di Mekah. Tapi memang semua sejarah sepakat sakwise Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la itu sahabat akabir sahabat tidak ada yang ke Mekah. Akabir sahabat itu hidupnya di Irak. Fa inna aliyan sakanal Kufah wa Abdullah bin Mas'ud sakanal Kufah. Dan akabiru ashabi Rasulillah itu kata sing pindah teng Kufah. Jika sanad ulama Kufah niku a'la sanadan minal Makki. Jika Imam Asim sing tiyang Kufah niku sanate luwih dhuwur timbang sanate Ibnu Katsir sing teng Mekah. Mergi Kufah digeni akabirus sahabat. Mulane jenengan nak ngaji qiraah Sab'ah niku wa ahlul Kufah yaqra'una bi kadza. Niku dados qiraah masyhurah. Mergi kita tahu semua Sayyidina Ali akhirnya manggen Kufah, Abdullah bin Mas'ud di manggen di Kufah, dan beberapa orang top niku pindah teng Kufah. Teng Mekah namung wonten beberapa sahabat sing boten akabirus sahabat. Gini wonten Usaid bin Khudair, wonten Abdullah bin Sa'id, tapi ndak sebanyak teng pundi teng Kufah. Iku dados dadi unik. Dadi Quran turun teng Mekah Madinah, tapi sanad yang paling cepat ila Rasulillah harus lewat Kufah. Itu nggih kula suwun meskipun ilmu yang tidak napa nggih tidak terkait dengan hafalan, kersane jenengan ngertos kenapa qiraah yang diriwayatkan ahlul Kufah justru dadi qiraah napa masyhur. Lane nggih radi unik. Qiraah Sab'ah sing paling populer nggih qiraatu Asim riwayati Hafiz. Itu paling populer sak dunya. Sementara qiraatu Nafi' padahal Imam Nafi' itu tiyang Madinah. Uripe nggih teng Madinah. Ibnu Katsir uripe teng Mekah, sanate Mekah. Mergi pakar-pakar Quran niku uripe teng Kufah. Ya, karena ini jarang ya ada yang mau cerita ini. Uripe teng Kufah sedanten. Akhirnya barokah niku nggih Kufah itu jadi markasnya ilmu. Ada Kufah, ada Baghdad, ada Basrah. Setelah itu melahirkan ahlun nahwi. Mulane anggere ana ahli nahwu mesti ahli Kufah, ahli Basrah. Sing ngarang nahwu nggih tiyang Kufah, tiyang Basrah. Akhirnya ilmu tasawuf nggih pindah teng mriku jenenge Hasan Basri. Terus wonten migrasi keilmuan sing dulu sentrale teng Mekah Madinah, saniki sentrale teng Kufah, teng Baghdad, teng Basrah. Terus niku asal usul kenapa wonten sampean nak ngaos itqan niku wonten as-sahhul qiraati sanadan Asim wa as-sahhul qiraati i'roban Abu Amrin. Itu ada silsilahnya. Kenapa secara nahwu paling logis ini? Misalnya Imam Kisai itu cara baca agak-agak nyuwun sewu cara kasarane agak saenake dhewe, dipek menangi dhewe. Ya mbek nak maca mboten wallahi rabbina ma kunna musyrikin, tapi mbek nak maca wallahi rabbana ma kunna musyrikin. Karena perasaane beliau itu wallahi demi Allah rabbana do pangeran ingsun. Tapi kalau kiraannya kita wallahi itu karena jer karena qasam, wallahi demi Allah ya karena jer ya badalnya rabbina. Tapi kalau Imam Kisai bacanya wallahi rabbana ma kunna musyrikin. Dan itu wajhul i'rab yang indah sekali, dan itu juga orang Kufah. Jika orang Kufah itu urun pinten, wonten Imam Asim, wonten Imam Hamzah, wonten Imam Kisai. Jadi dari Sab'ah itu orang Kufah itu nyumbangkan 3 qurra. Ya akhirnya populer.
Terus niki cerita mugi-mugi mboten menggurui tapi kula kepengin kangkang napa mbak-mbak sakjane cara oleh milih niku kula kepengin sing sering ngapal Quran niku kangkang. Tapi pengalaman kula dados kiai niku mbak-mbak 3 tahun 4 tahun khatam nak kangkang 7 tahun. Nggih alasane sabar lebih baik ketimbang kesusu ya. Jadi mbak-mbak ini pancen kedah cepet budi nak selak tuwa nak kangkang niku santai mawon jare minas sabirin terus. Jadi memang kecenderungannya tapi wonten teori sing rontok elek tapi kula ya kadang-kadang setuju. Gus kena apa mbak-mbak gampang ngapal. Mergo biasa ngapal rega Gus. Dadi nak apal iku bangsa apalan iku cepet. Salah nang bar tuku apa kan lali regane. Nek wong itu kan eling. Lah barokah ilingan niku kena nggo ngapal lho sik. Muga-muga pengamatan niku salah. Mugi-mugi salah nggih ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.